Komutanım, sizin önden yürümeniz doğru mu? Normalde değil. O zaman ben yürüyeyim. İlk kurşunu göğüsleyemeyecek bir asker timine komutanlık yapamaz. Geç eline. Emredersiniz komutanım. Hafızköy'e mesafe ne kadardır? 2300 metre. Kaç dakikada varırız? 75-80 dakika. Tamam. Ne durumdayız Hafız? Çok yaklaştık. Bu evlerden biri. Şu ev sanırım. Buldular. Sakin ol. Oo komutanım, hoş gelmişsin. Dışarı çık. Komutanım siz buyurun. Dışarı gel. Ne olur bize bir şey yapmayın. Kimse size bir şey yapmayacak. Burada kalın. Hançer unsurları etrafı aramaya başlayın. Hançer 5, Hançer 1. Hançer 1, Hançer 5. Nedir durum? Sakin. Güzel. Hançer 3, Hançer 1. Hançer 1 dinlemede. Galiba aradığımızı bulduk. Sakın hiçbir şeye dokunma. Geliyorum. Anlaşıldı. Bu mu komutan? Evet. Çok kıymetlidir yalnız. Kilosu 1 milyon dolar. Komutanım sakın.
Tuzaklamışlar. Ne? El yapımı. Bütün ev havaya uçururum. Allah kahretsin. Telsiz. Yuva Hançer 1. Yuva dinlemede. Tuzaklamışlar, zamana ihtiyacımız var. Helikopteri bekletiyorum. Ne kadar süreye ihtiyacınız var? Ne kadar sürer bomba imha etmen? 2 saat komutanım. 2 saat yuva. 1 saatiniz var. Anlaşıldı. Yarım saatim var. Yarım saat mi? Hadi çabuk işe koyun hemen.